Оҕолор тустуулара хаһан даҕаны маннык ким даҕаны кэтэһэн-манаһан турбат, куруутун киириилээх, тахсыылаах, сымса бырахсыылаах киирсиилэр буолаллар. Барыта ыарахан этэ. Онтон хас биирдии киһиэхэ иһин мандараж, мандаражтыы дьон баста. Туу гынабыный диэн дьон. Онтон тох мин нар кисеттө үлэлиибин үлээн. Кисеттө үлэлээн хаҕылам тох дальше көстөртөн көрүөм. Бүгүн да хаалла. Аҕарда Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха көҥүл тустуутун сэҥээрэн көрөөччүлэр, ол курдук Айрон устар бөлөҕө Уус Алдан Бороҕонугар ыытылла турар Николай Николаевич Тарскай 100 сааһыгар анаммыт республика 2007-2008 сыллаах төрүөх уолаттарыгар түһүлгэтин сырдата кэллибит. Онон бу сытыы-хотуу киирсиилэри биһи каналбытын кытта бииргэ көрүҥ. Түһэ сырдынан күндү көрөөччүлэр то билигин уолаттарбыт ыйааһыннаналлар. Утешительнай киирсиигэ киирсээччилэр уонна боруонсаны кыһыл көмүһү мэдээли былдьаһыахтаах эдэркээн бөҕөстөрбүт били ыйааһын ааһыахтара. Чаһыбыт билигин сэттэни сүрбэ мүн тааста. Аҕыстан аҕыс аҥаарга дылы ыйааһын буолуоҕа, оннуттан билигин уолаттарбыт ыйааһыннарыгар барыаххайын. Эрчим Максима бүтүө сырдан. Уотта ыйааһын бэрэбиэркэтэ. Уус Алдан сүүмэрдэммит командата. Түһэ сырданан Уотта кырдык ыйааһын үүрэ бардылар да. Хас баарай, хас грамм баарай? Хас килэ киссэҕин? Төрдүн 2 килэ 100 граммнаах. Эн эмиэ ыйааһын үүрэҕин да? Норма да? Хас килэ киссэҕин? Бэһин бэскэ. Утешилка дуу, финал дуу? Утешилка киссэҕин да? Уус Алдан. Уус Алдан хамаандата да? Аатын ким диэний? Дьэ. Ол бэйэм 5 кило. Ол барда. Өлөлүүч. Дьэрэ, көрүөххэ, билигин бу разминочнай залга икки уол кэлэннэр халыҥнык таннан баайааһын үүрээдьаллар. Уолаттар утешилкаҕа, финалга киирсээри сылдьар буолуохтаахтар. Олох бу биһиннибитигэр сүүрэн иһэр уолга 100 грамм баар. 100 грамм даҕаны барбакка хордооччу. Оҕоҕо ыйааһын барар ыарахан буолааччы. Түһэ сырдана Роман Гаврильевич уонна Ньурба улууһуттан хас кыттааччы баарый команда толору да? 11 оҕо кэллэ күрэхтэһэ уонна команда түөрт ыйааһыҥҥа суох. Ол эрэн бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн икки финаллаахпыт. Команднай хаамыыга хайдах баран иһэҕит? Команднай хаамыыгаттан төһө даҕаны тоҕус ыйааһыҥҥа зачет, ону икки ыйааһыммыт итэҕэс. Ол да үрдүнэн холобур күүстээх хамаандаларга киириэхпит диэн эрэнэбит. Икки уол финаллаата диэтиҥ, ханнык-ханнык ыйааһыҥҥа финалга таҕыста? Саамай кыра уонна саамай улахан. 42 уонна 110 киилээх. Оннотон билигин Ньурба улууһугар оҕо тустуута хайдах тэтиминэн хайдан иһэрий? Ньурба улууһугар оттон тустуу бу икки тыһыынча сүүрбэһиттэн ыллахха эти Спартакиада народов Якутии буолар. Онон Ньурба улууһун администрацията иһин биир бары көрүҥҥэ барытыгар күүстээх үлэни ыытар. Онон көҥүл тустуу эмиэ бэйэтин сайдыытынан сайдан иһэр. Уопсайынан бу Николай Николаевич Тарскай диэн саха иһигэр улуу киһи, эппиккэ дылы саха иһин успуордун сайыннарбыт киһи буолар. Кини 100 сааһыгар анаммыт бу даатаҕа Уус Алдан сиригэр дойдутугар буолара сүрдээх үчүгэй. Уус Алдан администрацията, тренерэ, тэрийээччилэрэ сүрдээх күүскэ бэлэмнэммиттэр. Ол курдук ити улахан дьоҥҥо буолан ааспыт тааска үрдүк таһымнаахтык ааста. Ону оҕолор кэннилэрэ онтон туох да итэҕэһэ суох. Бу спартакиаданан үчүгэй баайы спортивнай объект тутуллубут. Манна араас тэрээһиннэри киһи үөрэ-көтө ыытар эбит. Ыстандаарка эппиэттиир. Киэҥ-куоҥ, ичигэс уонна. Оннотон уолаттар билигин финал иннинэ ыйааһыннара үчүгэй. Үчүгэй. Онно хорох уолаттар бу үүрээт Аа, бии уолаттарбыт ыйааннара үчүгэй уонна түөрт утешилапка уонна биир за третье тустар ол баар Киирсэр уолаттар бааллар. Уолаттар ыйааһын түһэрии да түһэрии. Билин олус кылгас бириэмэ бар. Холобура, аҕыс аҥаарга бүтэһик ыйааһыннанааччы бүттэ даҕаны кимиэхэ да поблажка биэрбэттэр. Ыйааһын аһабаа иһэллэр. Аҕыс аҥаары биир да күн да аастаҕына диэбит курдук. Оннук түгэн үрдээх элбэх. Успейдаабатах дьоннор. Онон билигин оҕолору тренердэр хонтуруоллааннар да хас биирдии олох биэһэн грамҥа, 20 грамҥа тиийэ барытын хонтуруоллууллар. Онон билигин уолаттарбыт туох баар эппиэтинэһи барытын бу саастартан ылынаннар улахан чыпчааллары дабайыахтара диэн биһиги күүскэ эрэнэбит. Хас биирдии хамсаныы барыта эппиэтинэс, ыйааһын оҥоруута, көбүөргэ тахсыы ити өттүн уже билигин билиҥҥи хаастарыттан хонтуруоллаан киирэн барыахтарын наада. Тоҕо диэтэр бу старшай юношалар буолаллар 17, 18 саастаах. Билигин кинилэр буллаҕына возрастара 2007 уонна 2008 сылга күн сирин көрбүт уолаттар көбүөргэ тахсан тустаах дьаллар. Онно бу бу уолаттартан аны 5-6 сылынан дьэ биһиэхэ көҥүл тустуубут инникилэрэ буолуохтара. Тиэс саданы. Ыйааһын норма да. Хас килэ киссааны? Бэһэн бир. Утешилка да финал? Бэһэн бирге финал кимни киссааны? Мексика. Энники кисса дьуккутtu. Аа, бидите кисе. Аа, бастыгытык көрсөҕөттө. Тактат. Настрой хайда? Настрой ши. Түүл бит бар да. Утуйан тураат финал диэн кутта. Яхан буолар заалыыр киирдибит. Отто яханы кэтэһэлэр олорор. Хахадда оттон настрой. Ким финалга, ким за третье бары. Икки финалист, биир Утешиловка, биир бронза. Онно тайан Утешиловка. Саҕаланна. 4 мүнөтө бар. Ыйааһын буолар. Ха, Никита, хайдахыный? Финал да? Ой, yok. Кытааччы. 110 кило холобура 9 кыттааччы бар эбит. 92 киилэҕэ 7 кыттааччы бар. 80 киилэҕэ 12 кыттааччы. Бу курдук бэһэ уже жребий биллэн, финалистар биллэн тураллар. Ыйааһыннар аайы. Оннуттан хамаанда түмүккэ эмиэ үрдээх күүстээх киссии буола турар. 65 киилэ хүрбэ, 60 киилэ хүрбэ 5, оннуттан 5 киилэҕэ хаама элбэх кыттааччы бар. Уопсай сүрбэ аҕыс кыттааччы. 5 киилэҕэ сүрбэ алталар, төрдөн аҕыс киилэҕэ сүрбэ биир уол бар, төрдөн 5 киилэҕэ 16 уол киссини хаҕалаабыт, онно төрдөн 2 киилэҕэ 11 уол. Онон 5 киилэҕэ бастаабыт баҕас быйылгы түһүлгэ бастыҥ баҕаһын аатын ылар чиэстээх. Тоҕо диэтэртэн кини ыйааһыныгар хаамый элбэх киһиттэн бастаабытынан ааҕыллар бу дии. 28 киһи. 28 киһиттэн 26-тын кэннигэр хаалларан икки уол финалга таххан бүгүн кыһыл көмүс медаль иһин киирсиилэрэ. Төрдөн икки киилэҕэ Жданов Александр Ньурба, Чоросов Ньургун Үөһээ Бүлүү киирсиэхтэрэ. Онтон буллаҕына 5 киилэҕэ хаамай элбэх кыттааччы баар ыйааһыныгар Роман Кириллин Сунтаар уонна Мичил Стручков Чурапчы тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ таххан финалга кыһыл көмүс медали былдьаһыктара финалистар спектра бу курдук 11 ыйааһын кыһыл көмүһү былдьаһааччылара барыта биллибитэ. Онтон боруонсаны былдьаһааччылар бүгүн сарсыарда баһарсыахтара. Ыйааһыммыт хаҕалынан эрэр. Аҕыс чаастан аҕыс уон биэскэ дылы буолар эбит ыйааһын. Тоҕо диэтэр участник аҕыйаҕына эбээстэр 15 мүнүүтэ буолар ыйааһын. Финалистар 12-ттэн онтон утешилкалар уон аҥаарга уже бириэмэлэрэ кылгас. Бээрэ ыйааһын саҕаланна. Төрдөн 2 киилэлээх уолаттар ыйааһыҥҥа. Норма диэн хаамай үчүгэй, хаамай үчүгэй тылы иһиттэ уол. Бу холобура оҕоҕо ыйааһын үөрүүтэ сүрдээх ыараханнык барар дии. Ону бу билиҥҥи быраабыла оҕоҕо төһө ыараханнык бэриллэрий? Ол онтон толлоллор да оҕолор. Уопсайынан, мин санаабар оҕоҕо ыйааһын үүрдэрэр наадата суох. Оҕо улахан дьоҥҥо туста тахсарыгар элбэхтэ ыйааһын үүрэр оҕо хаалар. Онон холобур ыйааһынын үүрбэт, үчүгэйдик бэйэтин ыйааһыныгар тустар оҕолор сайдаллар дии саныыбын. Оҕо иһин биир возраһа кэлэн истэҕин аайы сайдан иһэр, улаатан иһэр. Ону биһиги биэстии-алталыы, сэттэлии киилэни үүрдэрэр буоллахпытына ресурсатын бүтэрэбит. Организма бүтэр. Холобура, ыспаакка барар. Онон холобур, бу быраабыла биир өттүнэн үчүгэй, онтон биир өттүнэн эмиэ үлээбиппин холобур. Бу боростуойду толкуйдаатахха биһиги климаппыт тосту континентальнай холобур. Ону сарсыарда эрдэ баа тураллар, ыйаан оҥостоллор. Онтон 2-3 чаас эрэ буолан сразу тустан бараллар. Оҕо кыайан восстановись буолбат. Ону холобур эбиитин ыйаан үүрэр оҕо баар буоллаҕына охсуулаах буолар. Уонна дьиҥинэн санапит өттүнэн удобнайа суох. Хороҕоҥ ыйаан түһэр маакка олорон агыр. Холобур туох да санитарнай түгэ Онон холобур инникити чааһын эмиэ контроллуохха баар этэ спорт сайдыытыгар. Холобур бу уопсайынан аан дойду таһымыгар. Ону холобур ким эрэ интириэһэ буолбакка тустуу сайдарын туһугар барыта буолуохтаах. Онтон бэйэм көрүүлэрим иһинник. Эллэхсов Никита төрдөн аҕыс киилэҕэ Чурапчы улууһун чэйэн көмүскүүр. Кини туралааччыта эмиэ билин ыйааһыҥҥа киириэҕэ. Төрдөн аҕыс киилэ финалиһа ыйааһын ааста. Никита Лясов утары Эркан Куличкин. Бу уолаттар былырыын саас Дмитрий Данилов бирииһигэр финалга эмиэ көрсүбүттэрэ. Билигин Николай Тарскай бирииһигэр финалга киирсэллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ залга аан бастакынан биһи киирдибит. Айрон устар бөлөҕө зал иһэ уу чумпу. Манна билигин уолаттарбыт киирсиилэрин көрөөччүлэр кэлэн көрүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Онно аттан эдэркээн бөҕөстөрбүт сытыы-хотуу киирсиилэрэ бу Б уонна А көбүөрүнэн ыытыллыахтара. Оҕолор тустуулара хаһан даҕаны маннык ким даҕаны кэтэһэн-манаһан турбат. Куруутун киириилээх, тахсыылаах, сымса бырахсыылаах киирсиилэр буолалларынан оттон сымса бырахсыылары күүтэбит, кэтэһэбит, эрэнэбит. Көрөөччүлэр, ол курдук бу утешительнай киирсиилэрбит саҕаланаллара биир эрэ мүнүүтэ хаалла. Онно буллаҕына билигин бу А көбүөргэ 5 5, 6 15, 4 2, 4 8, 8 киилэлэр киирсиэхтэрэ. Онтон анараа көбүөргэ атын көбүөрдэргэ эмиэ утешительнай киирсиилэр боруонса медали былдьаһыылар быһаарыллыахтара. Онон билигин уолаттарбыт сытыы-хотуу киирсиилэрин көрүөххэйин. Хараҥа күҥҥэ ылларан толкуйга киир түһэрэ санааларгын алдьатабын бэйэҕин кытта охсуһа орто дойду ыарахана солгун быыһа түһэллэ охтон бэрбэккэ толлуба бэйэҕэр күүсэ билиэҕэ. Кыайбатаххын кыайаҥҥын этиэҕэ чаҕылҕан. тыынынан илгийэн кыайбатаххын кыайаҥҥын этиэҕэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун сылаас тыынынан илгийэн кыайбатаххын кыайаҥҥын этиэҕэ чаҕылҕан уота хоппотоххун хотоҥҥун сылаас тыынынан эригиллэн Кыайбатахпын кыайыаҕым, этиэҕэ чаҕылҕан уота, хоппотохпун кыайыаҕым. Александр Гаврильевич үтүө күнүнэн, оннуттан Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммит хамаандатыгар хас оҕо сүүмэрдэнэн хас оҕо кытта сылдьарый? Үтүө күнүнэн Мэҥэ Хаҥаластан 13 буолан кэллибит. Үс массыынанан а так былааннаммыта 16 киһи, онно сорохторбут ыалдьан иин кэлбэтилэр да. Биир уолбут финалга таҕыста, түөрт уол за третье киирсэр уонна утешениеҕа үс уолбут түөрт уолбут кыттан үс үһэ хотторо аалла. Инньэ гынан за третье түөрт уол баар. Оттон команднай түмүккэ киирсиигэ хайдах балаһыанньа үөскээтэ? Команднайга оттон Чурапчы явно иннигэр барда. Кинилэр 11 ыйааһынтан аҕыс ыйааһыныгар финаллаахтар. Тоҕус ыйааһыны, ол биир ыйааһыҥҥа икки киһи бэйэ-бэйэлэрин кытта киирэллэр. Аха. Уонна куорат эмиэ иһин отрывтаах иннигэр сылдьаллар. Чурапчы кэнниттэн. Оттон биһи Уус Алданы кытта Мэҥэ Хаҥалас үһүс иһин киирсэ сылдьабыт. Вот эти утешениеҕа икки киһи хотторо чуть арыы мөлтөөн биэрдибит. Ото иһин биир финалларбыт бары үчүгэйдик кытыннахтарына кыратык уларыйыан син. Үһүскэ тахыахпыт иһин шанс баар. Бу оҕолор биирдилээн уонна хамаанданан бастыыр түһүлгэлэригэр оттон маннык хаччынан призовой киирбит эбит. Ол туһугар туга диэн этэйэбин? Урукку кырдьык на грамота, медаль уонна статуэтка кубок ылаллар этэ. Ото быйыл Виктор Николаевич призовойу анаабыт. Инньэ гынан ото командаларга да интэриэһинэй, команднайы таһаарарга уонна то оҕолор өссө мотивацияланаллар ба. Республика инник турбута наһаа үчүгэй. Иһин көхтөөх будущее минник буолан иһэр буолла команднай өссө түмсүүлээх буолан иһиэтэ. Элбэх кыттыы кэлиэтэ. Массовость төрдүөтэ булла дии тустуу. Массовость төрдүөтэ. Бу самый проблемный возраст. Уон аҕыскалым. Бу кэнниттэн то ити эпитериҥ эги үөрэх иин өттүгэр тохсуһуу, онуһуу бүтэрээчилэргэ ачаан иһэллэр. Ол иһин иһин хыдьыэтилэр оҕолор. Да, күндү көрөөччүлэр, көҥүл тустууну сэҥээрээччилэр, уолаттарбыт бастыҥы баһарсар түгэннэрэ үүнэн кэллэ. Билигин икки көбүөрүнэн боруонса медали былдьаһыахтара, онтон А көбүөргэ кыһыл көмүс медали баһарыахтара. Онон быйылгы 2024 сыллаах чемпионат бастыҥнарын быһаарар түгэммит үүннэ. Барыкай. Финалистар спектарын ыллыбыт. А көбүөргэ. Бастаан кыһыл көмүс медали төрдүн икки киилэҕэ Александр Жданов, Ньургун Чоросов дьаһахтар. Онтон инник курдук баран иһэбит. Төрдүн икки киилэҕэ боронсону былдьаһыы. Антон Голиков, Дьокуускай куорат үһүс номердаах Валерий Петрович Керемясов аатынан оскуола үөрэнээччитэ. Ньурба уола Николаев за бронзу Антон Голиковтыын таххан киирсээри бэлэмнэнэ турар. Тренера Роман Гаврильевич уолун настройкалыыр. Бастакы боруонса медали былдьаһыы. Икки көбүөрүнэн боруонса медали баһарсыылар хаҕыланнылар. Төрдөн икки киилэлээх уолаттар. Антон Голиков, Эркан Николаев киирсиилэрин көрөбүт. Уолаттар уопсайа 4 мүнөтө киирсэллэр. Антон Голиков икки баалы уһурунна уонна тутатына Фатзаев приемы ылан киһитин кутталлаах балаһыанньаҕа тутта. Уонна ыраас кыайыыны этиһэн Николай Тарскай бирииһигэр 2024 сыллаах уолаттарга чемпионат бастакы боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста Дьокуускай куораттан Антон Голиков. Эҕэрдэ буолуохтун. Онтон иккис көбүөргэ боруонсаны былдьаһыы салҕанан барар. Ахсааннара 0-0. Уолаттар уопсайа 4 мүнүүтэ киирсэллэр. Биир түһүмэхтэрэ 2 мүнүүтэлээх. Онон 2 мүнүүтэлээх икки түһүмэҕи көрөбүт. Билигин 30 сөкүндэ иһигэр туох тоҥоһуллубатаҕына. Чурапчы бөҕөһө иннигэр такыаҕа. Олус үчүгэй переводу көрдөрөн икки баалы хурунар. Онно эбии 30 секундалаах сэрэтиибитэн ахсаан 3-0 күөх муннуктан тустар Чурапчы бөҕө Фадзаев албаһыгар ылан киһитин кутталлаах балаһыанньаҕа киллэрэн эрэр. Абытайдаах эриллии буолла, ол гынан баран Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө барбат. Саһан турар. Икки баал. Саби ахсаан 5-0. Бастакы икки мүнүүтэлээх түһүмэхтэрэ түмүктэннэ. Ахсаан 5-0 Чурапчы бөҕөһө, эдэркээн бөҕөһө хапсыһыны кыайан иһэр. Дэрэ, хапсыһыы салҕанан барар, ахсаан алтан уул, Уйгун Назаров күөх муннуктан Чурапчы бөҕөһө хапсыһыыны баһыйан иһэр. Андрей Потапов муннугуттан кубик көтөн түспүтэ, хатылааһыны көрөн баран сүрүн судьуйа туох да суоҕа диэн биир баалы күөх муннуктан тустар бөҕөскө хоруйда. Кыһыл муннуктан тустар Андрей Потаповка 30 секундалаах сэрэтии биэрдилэр. Ол да дьара Андрей Потапов атахтыыр, ол гынан баран Уйгун Назаров үрдээх үчүгэйдик көрүстэ. Уонна өссө икки баалы хорунар Ахсаан аҕыс нол. Күөх муннуктан тустар Уйгун Назаров эрэллээхтик кыайан иһэр уонна ножница диэн хамсаныыга тардар. Өссө икки баалы оһорунар олох кыра хаалла. Уон сөкүндэ хаалла хапсыы түмүктэнэр. Ахсаан тоҕус нал буолла. Уонна тоҕус нал ахсаанынан эрэллээх кыайын иһитиэн Уйгун Назаров Төрдөн икки киилэҕэ иккис боруонса мэтээл хаһаайынынан таҕыста. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Уйгун Назаров Чурапчы улууһа. Дьэ, бу икки уолаттан биирдэстэрэ Николай Тарскай сүүс сааһыгар аҕалбыт республикатааҕы оҕолорго көҥүл тустуу күрэҕин төрдүн икки киилэҕэ кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынынан буолуоҕа. Дэрэ, төрдөн икки киилэлээх уолаттарга финал. Кыһыл муннуктан Александр Жданов Ньурбалуһа икки тыһыынча аҕыс сыллаах төрөх уонна кинини утары күөх муннуктан Ньургун Чооросов Үөһээ Бүлүү улууһа икки тыһыынча сэттэ сыллаах төрөх. Онон бу хапсыһыыга ким бастыҥ буоларын быһаарсар түгэн үүнэн кэллэ. Кыһыл муннуктан Александр Жданов Ньурба, күөх муннуктан Ньургун Чооросов Үөһээ Бүлүү. Икки Бүлүү эбэҕэ умсаахтаан улааппыт уолаттар тахсаннар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыылара уонна бүгүҥҥү күн туругунан Саха сиригэр төрдөн икки киилэҕэ бастыҥ бөҕөс аатын ылар киирсии. Сэрэтиилээх сөкүндэ түмүктэнэрэ 5 секунда хаалла. Онон билигин Үөһээ Бүлүү эдэркээн бөҕөһө Ньургун Чооросов хапсыһыга инники таҕыста. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ньургун Чооросов муннугар Владимир Литвинов тахсан сүбэ матырыйалдар. Тон Александр Жданов муннугар Роман Окоемов, Василий Алексеев сыаналаах сүбэлэрин амаларын тириэрдэллэр. Оннуттан билигин Кытаанах киирсии иккис түһүмэҕэ буолуоҕа. Дара иккис түһүмэх. Түһүмэх. Икки мүнүүтүнэн төрдөн икки киилэ республика чемпиона. Хапсыһыы саҕаланыаҕыттан Ньургун Чооросов бэйэтин сытыы хамсаныыларын көрдөртөөн эрэр. Александр Жданов киһитин бэгэччэгин тутан үрдээх үчүгэйдик хонтуруоллуу сылдьар. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Оксе! Дара Александр Жданов икки баалга түһэрдэ. Оны кутталлаах балаһыанньа тутанла ахсаан үс бииргэ буолла. Онно салгыы накатка үлэлиир. Арбитр судьуйа стойка диэтэ мүнүүтэ уон сөкүндэ хаалан турар. Ахсаан биир үс бииргэ кыһыл муннуктан тустар Ньурба Ньургуна Александр Жданов хапсайыны кыайан иһэр. Дэ билигин Ньургун Чооросов туох баар күүһүн, уоҕун биир санааҕа түмэн хамсаныы оҥоруон наада. Онтон Александр Жданов ол онно киирэн биэримиэн наада. Кыайыылаах буолуон баҕарар буоллаҕына, дьэ Ньургун Чооросов атаҕынан олуйан көрөр. 10 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Быраҕан көрөр, тохтоһо. 5 секунда хаалла. Ова! Качарга оҥордо олорон Александр Жданов. Ити хамсаныыга бэлэм буолан икки баалы уһурунан ахсааны 5-1 оҥорон төрдөн икки киилэҕэ Николай Тарскай сүүс сааһыгар анаммыт түһүлгэ кыайыылааҕынан таҕыста Ньурба луһа Александр Жданов. Тарскай 2024 сыллаах бастакы чемпиона бу турар. Саша кыайыгынан эҕэрдэ. Онно та киирсиилэр хайдах аастылар бээһээҥҥи күн түмүгүнэн? Ыарахан. Хас биирдии киирсии ыараханнык ааста да. Ото бу 4-2 киилэҕэ эн чистай ыйааһынын төһө буоларый уонна ол туһунан? Бэйэм ыйааһыным төрдөн төрт курдук этэ. Хаҥа дьылган өссө эбии улахан төрдөн бэс кило тахар. Аны та ыйааһыҥҥын тутаҥҥын Кыайыылар арыый ыарахан соҕустук кэллилэр да. А так боевой ыйааһынын бу төрдөн иккигэ киирсэр буллаан дии наар. Ата аныска тоққа төрдөн беске көһөбүн. Көһөҕүн дьэ. Уонна тренерин ким буоларый, ким халалтатына эрчиллэҕиний? Бэйэм бастыы тренерим ким? Алексей Василий Васильевич. Ата билим бу кимэн кирбитим. Иван Иванович Дмитриев. Э, кини халалтатына эрчиллэ сылдьаҕын дии. Оннотон бу кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? Тренер бастыы тренер бартыгар Да, инникээр ситиһиилэри баҕарабыт өссө төгүл эҕэрдэ кытаат. Бастакы төрдөн бес киилэҕэ боруонса медаль хаһаайынан Сунтаартан Антон Григорьев таҕыста. Онтон иккис көбүөрбүтүгэр Уус Алдан уонна Хаҥалас улууһун эдэркээн бөҕөстөрүн киирсиилэрэ ахсаан 4-0 дьиэлээх уоттаах Уус Алдан бөҕөһө кыайан иһэр. Николай Алексеев кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө кыайан иһэр. Өссө икки баалы уһурунара олох кыра хаалла. Ахсааны алтан уул оҥордо. Дэрэ иккис түһүмэх. Иккис боруонса медали былдьаһыыга төрдөн бэс киилэҕэ Республика 2024 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалын хаһаайынынан ким тахсарын быһаарсыы. Дэрэ Николай Алексеев үрдээх үчүгэй перевод көрдөрөн киһитин төбөтүн олуйан ытар. Мүнүүтэ 35. Оок, өссө сүрдэ олоо үчүгэйдик атахха киирэр. Уонна биир баалы уһурунан ахсааны сэттэ нуулга оҥордо. Дэрэ өссө төгүл атахтаан Николай Алексеевич икки баалы уһурунара бэрт хаалла. Ол гынан маан да Хаҥалас уола утары хамсаны оҥорон икки баалы уһурунна. Ахсаан сэттэ киһи буолла. Ахсааҥҥа ыраастаһыылара 5 балл. Кэннигэр сүүрэн тахсан икки баалы уһурунна. Ахсаан 9-2-ге буолла. Уонна эрэллээхтик хапсыһыыга инники таҕыста Николай Алексеев. Уонна тоҕус икки ахсаанынан эрэллээх кыайыыны Николай Алексеев боруонса медаль хаһаайынан таҕыста. Уус Алдан улууһа. Уонна 415 километр ардахтарга боруонса медаль хаһаайынан буолла Алексеев Николай. Сөргүнү доҕоттор, төрдөн бэс килэ ыйааһыҥҥа. Көҥүл тустууга оҕолор Дьэрэ төрдөн бэс киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыыга кыһыл муннуктан Сайдам Федоров Чурапчы улууһа икки тыһыынчаҕыс сыллаах төрөх уонна кинини утары күөх муннуктан Арыйаан Винокуров Дьокуускай куорат икки тыһыынча тоҕус сыллаах төрөх. Дьэрэ кыһыл көмүс медали былдьаһыыбыт саҕаланна. Арыйаан Винокуров атахтаан көрөр. Билигин чемпионнар парадтан тахсыбыт сирдэриттэн кыайыылаахтарын аарындыыр сиргэ мустабыт. Төрт иккигэ тайаанахтары биристэ миэстэн бөҕөстөр наҕараадалаахтары бэлэмнэнэбит. Дэрэ, Риан Винокуров олоҕу сөтө собуйан кэнниэр таххан эрэр. Ол гынан баран Сайдам Федоров көмүскэннэ. Сайдам Федоров Чурапчы улууһа. 30 секундалаах сэрэтии баранна Чурапчы бөҕөһүгэр Сайдам Федоровка. Олоҕу сөдү туора дакка киирдэ. Ден бал барыллалек. Дәрә туран каллилер уолаттар. Сэрэтиилээх сөкүндэ түмүктэнэрэ 6 күндэ хаалла. Бу балаһыанньаҕа биир наал ахсаанынан күөх муннуктан тустар Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Ариан Винокуров хапсыһыыга инники таҕыста. Опа! Лохуча хамнанын оҥордо. Икки баалы оһорунна. Ахсаан үс нол буолла. Сүрбэ күндэ бар, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Дээрэ сүнньүгэр уган олоролааччыта хүннүнэрийэр, ол гынан баран хамсаныы тиһэҕэр дылы тиийбэтэ. Ахсаан үс нол, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 9 секунда хаалан турар. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Күөх муннуктан тустар Ариан Винокуровка, Яковлев Николай тахсан сүбэ матырыйаттар, онтон Сайдам Федоровка, Иннокентий Петров уонна Игнатий Солятин сүбэ матырыйатталлар. Дара Сайдам Винокуров хапсыһыы саҕаланыаҕыттан атахтаан көрдө. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Оксе, Терохкон икки баалылла, Ахсаан иккиске буолла. Өссө төгүл оххон көрөр. Уолаттарбыт эриллэн муруллан таххан эрэллэр. Өссө биир баалы биэрдилэр да. Ахсаан үс үскэ буолла. Ахсаан үс үскэ. Баал бэриллибэтэ. Мүнүүтэ 13 секунда хаалан турар. Ахсаан икки үскэ. Сайдам Федоров Ариан Винокуров киирсиилэригэр. Яра икки туттан тыҥааһыннаах хаһылаах киирсии. Стойка буолла. Бэһэн икки күндэ хаалан турар. Икки финалист Сайдам Федоров Чурапчы, Ариан Винокуров Дьокуускай. Чурапчы уонна Дьокуускай тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ 35 секунда хаалла. Ахсаан иккискэ. Сайдам Винокуров туора тахтыыр. Олорон Сайдам Федоров туора тахтаабытын Ариан Винокуров көрүстэ. Онно дьэ билигин умса тардан түһэрдэ. Мантан хамсаныы оҥоһуллуон сөп. 15 секунда хаалла. Ок, дара лампочка оҥоруох буолбута олорон туох бар хамсаныы свисток кэнниттэн. Аҕыс секунда хаалла. Дара лампочка оҥорбутан бэлэм турда уонна төрдөн бес килоҕа Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Ариан Винокуров чемпион үрдүк аатын сүгэр. Онон итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун эдэркээн бөҕөскө. Ариан итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун уоннаттан бу Николай Николаевич Тарскай бирииһигэр хаһыс кыттыым буоларый? Бастакы. Бастакы кыттыгыттан бастаатын. Ото финальнай хапсыһыы хайдах аастай кэпсээ Ыараханнык. Финал? Ыарахан. Чурапчы уола Сайдам Федоровы кытта эрдэ көрсө сылдьыбытын да? Кыра сылдьан. Кыра сылдьан. Онно киирсии хайдах ааспытай? Кыайбытым. Кыайбытын, оччоҕо кискин кыайтын диэбит. Уоннаттан билигин ким салалтатынан эрчиллэҕиний куоракка? Николай Григорьевич Яковлев уонна Вячеслав Александрович Кривошапкин. Уонна бу ыйааһыҥҥытыгар хас этигитэй бээһээҥҥи күн түмүгүнэн? 16. 16 уолтан бастаатын. Уонна билигин Дальний Востокка бараҕын, ол онно ыйааһынын 4-5 кило тустаҕын ба да? Кыраларга Дальний Востокка эрэ барарым буолуо. Да. Так бэһэн чисто ыйааһынын төһө буолары? Төрдүн төрдүн бес. Ыйааһын түһэрбэккэ оччоҕо төрдүн бескэ. Онна оттон тустууга хаамай хөбүлээн көрөр тустуугун ким буолар? Ким тустуутун ордук хөбүлээн манна кыттан бээҕэр киллэр аҕаны дьарыккар? Артем Гобаев, Тукута Тугура. Аа, кинилэр тустууларын хөбүлүгүн. Аха. Чэ, инникигэ ситиһиилэри баҕарабыт. Молодец, кытаат. Төрдөн аҕыс киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы Кэскил Васильев Үөһээ Бүлүү уонна Арсен Аммосов Дьокуускай куорат. Дэрэ тахтааһын балар Арсен Аммосов болошойда атахха киирдэ. Уонна икки баалы оһорунна. Ахсаан икки бииргэ буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ сүүрбэ алта күндэ хаалан турар. Дара иккис түһүмэх. Кэскил Васильев Арсен Аммосов киирсиилэригэр. Кэскил Васильев туора атахха олох үчүгдүк киирдэ. Онтон салкы икки баалы орунар эбит доо көрүөххэ. Ылалек. Стойка, стойка! Стойка! Стойка диэн буолла. Ахсан биир иккигэ. Мүнүүтэ икки секунда хаалла. Арбитр судьуйа Үөһээ Бүлүү уолугар 30 секундалаах хататыы биэрдэ. Онон билигин Кэскил Баһылайа үлэлиэн наада. Икки баал наада Кэскил Васильевка. Түүрбэ 5 секунда хаалла. Бэра! Атаққа киирэр уонна икки баалы орнар. Уонна салгыы ыраастык кыайан Арсен Аммосов төрдөн аҕыс киилэҕэ боруонса медаль кыайыылааҕынан таҕыста. Уонна кини чугас дьонугар, тренердарыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Арсен Аммосов Дьокуускай дьоһуннаах бөҕө. Онтон иккис боруонсаны былдьаһыыбытыгар икки сэттэ ахсаанынан кыайыыны ситиһэн боруонса медали Сунтаар улууһугар дьабарар тиэскэ тигистэ. Айхал Контогоров Сунтаар улууһа боруонса медаль хаһаайына. Никита Әлясов, Дьокуускай куораттан Эрхан Куличкин. Арбитр Антуан Дара төрдөн аҕыс киилэҕэ. Уолаттар кэтэһэн турар. Икки тэбистэн Кылаастаах тустууктар Чурапчы улууһуттан Никита Элесов уонна күөх муннуктан кинини утары Дьокуускайтан Эркан Кулишкин. Бу уолаттар киирсиилэрэ ытытык ааһааччы, хардары-таары бырахсыылаах, сымса киириилээх. Онон билиҥҥи туруктарынан уолаттар хайдах киирсэллэрин көрүөххэйин, хас күрэхтэһии аайы Ыйааһын бастыгын быһаарыыга бу уолаттар элбэхтэ көрсөн турардаахтар. Онон кыайыылара хардары-таары ааһааччы. Никита Лясов, Эрхан Куличкин. Никита Лясов Бувайсар Саттиев бирииһин үрүҥ көмүс призера, онтон Эрхан Куличкин Азия оҕолорун үрбэт кыһыллаах түһүлгэтин боруонса медалын хаһаайына. Онон иккиэн эдэркээн саастарыгар номнуо ааттарын дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөстөр. Никита Элясовка 30 секундалаах сэрэтии бэрилиннэ. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ икки күндэ хаалла. Ахсаан биир нал күөх муннуктан тустар Дьокуускай дьоһуннаах баҕа Аркан Кулишкин хапсыһыгар Никита таҕыста. Никита Ляса билин үөһэттэн хонтуруоллуу сылдьар. 36 күндэ хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Ахсааҥҥа уларыйыы тахсыбата. Биир нал ахсаанынан бастакы түһүмэххэ кыайыылааҕынан тахсар Эркан Кулишкин. Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө. Эркан Кулишкиҥҥа Николаевич Онтон муннуктан тустар Никита Лясовка Иннокентий Петров сүбэҥ тириэрдэр. Бэрэ иккис түһүмэхпит саҕаланна. Никита Ильясов үөһэттэн хонтуруоллуу сылдьар. Пан Кулишкин илиитин илиитин тутан эмиэ күүстээх хонтуруолга сылдьар. Ахсаан 1-0. Тобу олох халтархай ахсаан турар. Күөх муннуктан тустар Эркан Куличкиҥҥа 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Онон билигин 30 сөкүндэ иһигэр туохтан оҥоһуллубатаҕына ахсаан биир бииргэ тэннэһиэҕэ. Ону барытын Эркан Куличкин өйдүүр, хамсаныытын көрдүүр, атахха киирэн көрөр. Ол эрэн Никита Лясов кинини көрүстэ. Көбүөр таһыгар таһаарыан баҕарар Эрхан Куличкин. Ахсаан биир бииргэ буолара биир сөкүндэ хаалла. Саама биир бииргэ буолла, бүтэһик мүнүүтэ барда. Биир бииргэ. Дьэрэ финал! Сыстаһыы буолла. Икки баал орунна. Эрхан Куличкин Ахсаан үс бииргэ буолла. Эрхан Куличкин Сүүрбэ бэс секунда хаалла. Ахсаан үс бииргэ. Эрхан Куличкин төрөппүттэрэ кэлэн кэлэн көрө тураллар. Оннуттан киниэхэ икки бүк эппиэтинэс. Ок, сэрэ Никита Лясов олоҕураахтан атахха киирэн көрөр. Дьэ билигин бырахсара боло, көрүөххэ. Алба, саккыбаларын ахсаан бес бирге. Онна Эрхан Кулишкин төрдөн аҕыс киилэҕэ Республика 2 124 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Дьокуускай куорат. Күн көрсүүгэ оҕолорго сметер хаһайынынан буолар. Төрдөн бес киилэ кыайыылааҕа Эрхан Кулишкин. Эрхан кыайыгынан тиистиҥ эҕэрдэ. Онотон бэһээ бүгүн хайдах хапсыһыылар аастыларый? Полуфинал Ирханта. Кимниин киирсибиккиний? Контогоров Рылхан Сунтарула. Хас хаската счет? 3-1. Оттон бу финалга Никита Алясовы кытта оттон омуннаабакка эттэххэ хас күрэхтэһии аайы сирэй көрсөҕүт оннуттан бу маннык финал киирсиитин көрөөччүлэргэ анаан үчүгэй баайдык кэпсээрэ. Хайдах аастай хаҕаланыаҕыттан бүтэһигэр дылы? Антон элбэхтик киирсии буоламмыт уже билэртим хайдах тустарын. Онно ыларда. Ону биэрбэккэ буолтаабытым. Ону те тугум пассивынан хотора түстүм. Холобура, ахсаан биир бииргэ буолбутугар хе маннык ыксал санаалар ыгыллыы кэлбитэ да. Барда. Көбөр таһар таһараа гыммытым. Билигин ким халалтатынан эрчиллэҕиний уонна хаһыс сылгын эрчиллэ дьаҕаны тустуунан? Бу ахсыс сылым буолар. Николай Григорьевичка уонна Вячеслав Александровичка Шатрига. Уонна салгыы иннигэр ханнык былааннар тураллары ханнык стартка көрөбүт эйиин? Оттого дальнего уступка барар. Онно бу төрөппүттэрин хас күрэхтэһии аайы батыһайтан көрөллөр. Ол эйиэхэ эмиэ эппиэтинэһи биэрэр да? Биэрэр, аха, биэрэр. Көрөн тураларыгар хотторбута хара киидин тустабын. Оннаттан Эрхан инникигэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт кытаат чаҕылхай тустууну көрдөрөн. Күндү көрөөччүлэр, оттон бу эдэркээн бөҕөстөрбүт бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри ылбыт бөҕөстөр хаччынан бириэмийэни ылаллар. Ол курдук бастаабыт бөҕөс 10 тыһыынча, иккис буолбут 7 тыһыынча уонна икки үһүс буолбут бөҕөстөр 4 тыһыынча. Ону таһынан чемпион тренеригэр 5 тыһыынчанан хаччы бэриллэр. Бу маны барытын биһиги улуу тустуукпут аан дойду икки төгүллээх кыайыылааҕа Виктор Николаевич Лебедев туруорда. Онон биһи маннык курдук оҕо спордун өйүүр спортсменнарбытыгар, салайааччыларбытыгар барҕа махтал буолуохтун, оннуттан инникитин бу курдук оҕо спорда үрдүкү чыпчаалга тахса турдун диэн биһиги баҕа анаабытын, алгыс тылбытын этэбит. Уонна халкы боронса медаль киирсиилэрбитин көрө бардыбыт. Боронса медаль былдьаһыылара хаҕаланнылар. Оксе! Дьара Киһитин хамсаныытын сөпкө туһанан Эрнест Яковлев икки баала хорунна. Дьэ, төбөтүгэр кэтэ сылдьар кулгааҕын көмүскүүр. Шлемин көннөрүнэр кэмигэр Эрнест Яковлев түгэни мүччү туппакка икки баалы хорунан хапсыһыыга инники таҕыста. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ төрдөн бес секунда хаалла. Өссө төгүл атахтаан көрөр. Дәрі Эрнест Яковлев олоҕу чөйдө атаққа киирэр. Ауксе! Судья манныкка хайдах сыанабыл биэрэрин көрүөххэйин 4 баллы көх мунуктан тустар Эрнест Яковлевка биэрдэ. Ахсаан 6-0 буолла. Дьэрэ, уолаттар сынньалаҥҥа муннуктарынан сыаналаах сүбэни аманы ыла тарҕастылар. Дьэрэ, иккис түһүмэх Михаил Прокопьев Хаҥалас, Эрнест Яковлев Сунтаар киирсиилэригэр биэһин биир киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы. Опа! Лоҕусуо хамнаныыны умса тардыыны көрдөрөн кэнниэ сүүрэн набегайдаан таххан эрэр. Оксе! Икки балл күөххэ. Ахсаан аҕыс нол буолла. Биир балл кыһылга. Аҕыс бииргэ буолла. Эрнест Яковлев 4 баалы көрдүүр, ол эрэн судьуйалар 2 баалы биэрдилэр. Биэһэн аҕыс секунда хаалан турар Ахсан аҕыс бииргэ. Кыһыл муннуктан тустар Михаил Прокопьев муннугуттан кубиккатан түстэ. Иккис көбүөргэ көһөххө ол кэмҥэ биһиги Дьокуускай уонна Чурапчы эдэркээн бөҕөстөрө киирсиилэригэр ахсаан 2-0. Бүтэһик сэттэ күндэ хаалла. Бээрэ уонна Чурапчы улууһугар боруонса медали дьабарар чиэскэ тигистэ. Геннадий Максимов Чурапчы улууһугар боруонса медали илдьэ барар чиэскэ тигистэ. 2-0 ахсаанынан кыайыыны ситиһэн. Өссө биир баал бэрилиннэ Эрнест Яковлевка. Онон ахсаан биир уоҥҥа буолла. Билигин Эрнест Яковлев биир баалы ылар түгэнигэр ыраас техническэй кыайыыны ситиһэн дьиэтигэр уонна хамаандатыгар боруонса медали ылыаҕа. Биир баал кыһылга диэн буолла. 15 секунда хаалла. Эрнест Яковлев хапсыһыны олох эрэллээхтик кыайан иһэр. Ахсаан 2 уоҥҥа. Биир баал. Ахсаан 3 уоҥҥа буолла. Этте күндэ хаалла, бырахсан көрөр. Ол эрэн бириэмэ түмүктэннэ. Үс уон иккигэ ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Эрнест Яковлев Сунтаар улууһугар боруонса медаль хаһаайына буолла уонна Сунтаарга боруонса медали илдьэ барар чиэскэ тигистэ. Күөх муннуктар. Бэрэ хапсыы саҕаланна. Кыһыл муннуктан Вадим Передезников Уйгу Үрэ Уус Алдан иһиттэн уонна кинини утары күөх муннуктан спорт туоната тоҕус томтордоох Чурапчыттан Күндүл Местиков биэһин биир киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. 33 секунда ааһа оҕуста. Туох да хамнаныы тахха илик. Мунна көрөөччүлэр синий пассив дииллэр. Опа! Олох үчүгэй. Икки сатаҕын олуйан икки баалы хорунна. Вадим Передезников салгыы икки баалы эргитэн хорунна. Ахсаан 4-0 буолла биир түгэҥҥэ. Дара хапсыһыбыт салҕанан барар. 35 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэрэ. Вадим Передезников 4-0 ахсаанна эрэллээхтик кыайан иһэр. Күндүл Мессиков да билигин үлэлээн хаҕылыан наада. Бэрэ Күндүл Мессиков атахтыыр. Сэттэ күндэ бар. Кини баалыларыгар Ок, мүччү туттарда Вадим Передезников. Ахсаан уларыйбата. 4-0 ахсаанынан бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Чурапчы уола Күндүл Мессиковы Игнат Сиселятин, Иннокентий Петров арыаллаан тахсан олороллор. Онтон дьиэлээх уоттаах Вадим Передезниковы Семен Петухов, Иван Пантилов арыаллаан тахсан олороллор. Да, иккис баһарылаах икки минуталаах туйма хаҕаланна. Вадим Передезников өссө балл орна. Онна салгыы накааттар гитен 2 балл орна. Ахсаан 8-0. Онон да Уус Алдан улууһугар бастакы кыһыл көмүс медаль кэлэрэ төрдөн алта күндү хаалла. Бэрэ, көндөл Мессига бадахха киирэр, Вадим Передезников көрсөр. 25 сөкүндэ хаалла. Онно манна ыраастык кыайтарбатаҕына Вадим Передезников бу хапсыһыыга кыайыылааҕынан тахсыахтаах. Уонна Уйгу Хирэ Уус Алдан Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 100 сааһыгар ананар түһүлгэ кыһыл көмүс медалын хаһаайынан тахсыахтаах. Бэрэ күндүл Мексика бүөһэттэн быраҕыы оҥорон көрдө, олорон хамсаны тиһэҕэр тиийбэтэ. Онно аҕыс маал ахсаанынан кыайыыны этиһэн Уйгу Хирэ Уус Алдан улууһугар бастакы кыһыл көмүс медали аҕалла Вадим Передезников. Николай Тарскай төрөөбүтэ 100 сааһыгар ананар кыһылга кыһыл көмүс медаль хаһаайына Вадим Передезников. Уус Алдан Эҕэрдэ Вадим, кыайыыгынан Уус Алдаҥҥа бастакы кыһыл көмүс медаль аҕаллын уоннаттан бу дьиэҕэр-уоккар тустар төһө эппиэтинэстээбитий? Наһаа эппиэтинэс ылымматаҕым. Төшү. Бэйэҥ хантан сылдьаҕыный? Уус Алдан бэйэтэҕин Уус Алдан Кэптиниттэн сылдьам. Кэптиниттэн. Тустуунан хас сыл дьарыктанаҕыный? Бастакы класс. Оннотон бу киирсиилэргэр хаамай ыарырҕаппыт киирсиин ханнык буоларый? Оо, оннук диэн хоох барыта ыарахан этэ. Барыта ыарахан. Хас биирдии схватка тус-туспа настройда. Оннотон билигин Дальний Восток түһүлгэтэ турар 5-1 киилэҕэ төһө ыйааһыны үүрэҕиний эбэтэр үүрбэккин дуу инники былааннарын уонна туох буолалларый? Оттон билигин Дальний Восток ол кэттэн онно шөдүк туһуннахпа Россия 4 киилэни үүр. 4 киилэни үүрэҕин дии. Оттон 5-5 киилэҕэ көһөр туһунан ең вопростар тураллар да тренер. Пока хох. Ким салалтатынан эрчиллэҕиний? Семен Гаврильевич Петухов. Сөп, кытаат, ситиини баҕарабыт, кыайыыны хотууну. 5-5 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Эрсан Максимов Үөһээ Бүлүү уонна күөх муннуктан Артем Винокуров Амма улууһа. Ова, дьэ да манна Үрдээх үчүгэй хамнаныы буолла, 4 баалы биэрдилэр. Онно ыраастык ууран эрэр киһитин Артем Винокуров олох күүскэ тутта. Нотоманта куоттарбата буолуо. Ыраас кыайыыны ситиһэн Николай Тарскай 100 сааһыгар анаммыт чемпионат боруонса медалын хаһаайынынан таххар Амматтан Артем Винокуров. Боруонса медаль 5 киилэҕэ былдьаһыытыгар Сунтаартан Эрчимэн Гоголев кыһыл муннук уонна Альмар Слепцов Дьокуускай куорат. Ахсаан 3-0 Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө хапсыһыны кыайан иһэр. Оксе! Хада! Быраҕыы оҥордо, олорон тиһэҕэр да тиийбэтэ, 2 баалы оһорунна. Ахсаан 2-0 2 баалы өссө биир оһорунна, 4 үскэ буолла. 4 төрткө буолла. Ол эрэн 2 2 бааллаах хамсаныыны оҥорон Эрчимэн Гоголев хапсыһыыга инники иһэр. Биэһин алта күндэ хаалла. Лэгэ биир түгэҥҥэ хапсыһыы хаамыыта уларыйа түстэ. Бириэмэ диэки өҥөс гынан көрдө. Бириэмэтэ ыгар 10 секунда хаалла. Опа! Дьэр атахха киирдэ. Онно Яманна хулларар түгэнигэр бириэмэ тиийдэҕинэ хапсыһыыга кыайыылааҕынан тахыахтаах. Ол гынан баран дьэ Эрчимэн Яковлев Эрчимэн Гоголев баалын биэрбэтэ ахсаан төттөккэ. Онно иккис боруонса медали Сунтаарга илдьэ барар чиэскэ тигистэ Эрчимэн Гоголев. Олох үчүгэй хапсыһыыны көрдөрөн, уолаттар сытыы-хотуу киирсиини көрдөрдүлэр. Саамай элбэх бөҕөс тустубут 5 килэ финал. Дэрэ 5 килэҕэ 28 бөҕөстөн кыһыл көмүс медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Роман Кириллин Сунтаар улуһа уонна кинини тору күөх муннуктан Чурапчыттан Мичил Стручков. Дэрэ аннаны буолла. Роман Кириллин бэрт түргэнник переводтаан салгыы атаҕар түһэр. Ол гынан баран оксэ дьарыда. Туохтаҕына хамнаныы буолла илик. Биир да баалы ылса иликтэр ыччалбах хамнаныыга. Бэһин сөкүндэ иһигэр хамнаныы бөҕө буолла. Ол эрэн баал ылсыбатылар уолаттар. Күөх муннуктан тустар Мичел Стручковка 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Роман Кириллин биир нал ахсаанынан хапсыһыыга инники таҕыста. Уонна баал сурунаат кэннигэр тахсан иккис ба икки баалы уһурунна. Ахсаан үс нал буолла. Салгыы ножница диэн албаска ылбыта буолан киһитин албыннаан илиитэ холбоон промокашка атардар. Икки баалы уһурунар ахсаан 5 нулга буолла. Бэти үрдээх комбинацияны оҥордо. Роман Кириллин бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 4 секунда хаалан турар. Түһүмэх түмүктэннэ ахсаан 5-0. Кыһыл муннуктан тустар Роман Кириллин хапсыһыны кыайан иһэр. Дара иккис түһүмэх. Арылаах иккис түһүмэх. Бу хапсыһыны кыайбыт бөҕөстөн түһүлгэ бастыҥ бөҕөһүн аатын орунуохтаах дии саныыбын бэйэм. Тоҕо диэтэртэн 28 бөҕөстөн хаама элбэх бөҕөс тустубут ыйааһына. Роман Кириллин опа дьэ олоҕучуй хамнаныыны көрдөрдө. Уонна халкы икки баалы уһурунан ахсаана эһэттэн улга оҥордо. Мүнүүтэ 5 секунда хаалан турар. Чурапчы уола билигин Мишель Стручков дьэ хамсаныыларын көрдөтөлүөн наада. Бириэмэ сүрдээх түргэнник ааһар. Бүтэһик мүнүүтэ холбонно. Опа! Дьэ да, лоҕус переводу көрдөрөн ахсааны 9-0 оҥордо. Онно өссө биир баалы уһурунар түгэнигэр Роман Кириллин 5 килэ кыайыылааҕынан тахсыаҕа. Онно дьэ Рычаг Милза албаһын быһалыы оҥорон, киһитин кутталлаах балаһынньаҕа тутта. Ыраас кыайын иһитиэн 28 бөҕөстөн түһүлгэ бастыҥ бөҕөһө буолар чиэскэ тигистэ. Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан Роман Кириллин үтүстүҥ эҕэрдэ буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр 5 киилэҕэ субу билигин аҕай Сүрбэх ыс бөҕөстөн бастыҥ буолбут Сунтаар улууһуттан Роман Кириллин турар, оннуттан Рома толору сааһын төһө буоларый бастатан туран Романы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Оннуттан бэйэн тускунан билиһиннэр хас саастааххыный уонна Сунтаар хайа нэһилиэгиттэн төрүттээххиний? Толору сааһым 16. Сунтаар Сиэйдэн нэһилиэгиттэн дьон. Уонна хаһыс сылгын тустуунан дьарыктанаҕыный? Онус сылым баран бастакы класста дьарыктанабын. Бастакы тренерин ким буоларый? Семенов Анатолий Никандрович. Онтон Унтарга киирбитим бээтигэр бэс класска. Онно Данилов Николай Иванович буолбута. Онтон билин уорга дьон Алексей Сергеевичка. Оннотон бу хапсыһыыларын хайдах аастылар? Хүрбэх ыс бөҕөстөн чемпион үрдүк аатын ылартан Биллэн туран, элбэх хапсыһыыны ааһаҕын ол туһунан дьэ биир-биир хапсыһыыларын туһунан кэпсээр бастыы куруктан финалга ылла. Бастыы куруккар Максим Эверсан үөһэ били уолун кытары кисситэ 3-0 кыайбыта. Онтон иккискэ Усолдан уолун кытары кисситэ 2-0 тысяча кыайбыта. Онтон үһүс курукпар Нюрба уола 6-0 тысяча кыайбыта. Онтон полуфиналга Амма уола 7-9 кыайбыта. Онтон финалга кыайдыбыт. Онно чистай ыйааһынын төһө буоларый? 5 киилэҕэ улаханна ыйааһын үрбэккин баһалаах дии көрдөхпүтүнэ. Чистайын хаһый? Биэһин өттө, биэһин алтай. Оннотон тустуун манератын көрдөхпүтүнэ хадары iri кыгуучуга майгыннатан ыллым. Онтон бэйэн хөбүлээн көрөр тустуугун ким буолар аан дойду таһымыгар? Ити японец Токута Тогур. А, Тогура тустуутун хөбүлээн көрөҕүн. Оннотон билигин инникигэр туох былааннар туралларый, ханна стартар, сбордар ол туһунан? Дальний Восток буолуохтаах февральга. Онно бэлэмнэнэ. Оннотон Дальний Востокка бу курдук өссө чаҕылхай тустууну көрдөрөҥҥүн кыайыыны ситиһэҥҥин биир дойдулаахтаргын үөрдэ тураргар эҕэрдэ сотогур. Махтал. Дара бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 5-0. Күөх муннуктан тустар Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө хапсыһыны кыайан иһэр 60 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы. Дара хапсыһыы салҕанан барар. Эрэл Диодоров хапсыһыыны эрэллээхтик кыайан иһэр. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Уонна 5-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситиһэн Дьокуускай хамаандатыгар өссө биир боруонса медали аҕалар Эрэл Диодора Дьокуускай куорат. Давида Фасовударык. Кыһыл көмүс медали былдьаһыыта. 60 киилэҕэ 25 бөҕөс тустубутугар кыһыл көмүс медали былдьаһыыга Давид Атласов Чурапчы, Максим Григорьев Ус Алдан. 60 киилэ финал. Максим Григорьев Ус Алдан. Бэрэ Максим Григорьев олоҕу чөрдүк хамнатан икки баалы хорунна. Ахсан Икки нал күөх муннуктан тустар Уус Алдан бөҕөһө Максим Григорьев тахсыыны байынар өссө икки баалы орунна. Өссө икки баалы орунна. Ахсаан алтан уул буола оҕуста. Кадзаев албаһыгар ылан салгыы өссө икки баалы орунан баҕарталыр. Өссө икки баал. Ахсаан аҕысна. Уоннул ахсааннан эрэллээх кыайыыны Максим Григорьев чемпион үрдүк аатын сүктэ уонна хамаандатыгар олус наадалаах кыайыыны аҕалла диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Николай Тарскаятынан Орго Республика тустуу чемпионы Максим Григорьев! Максим, кыайыгынан тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оннуттан финалга хайдах киирсэр былааннаах, тактикалаах таххыбыккыный? Тоһурдаах түргэнник кыайдын, ол туһунан. Оттон хас биирдии киһиэхэ иһин мандараж, мандаражтыы дьон бастаан. Тугу гынабыный диэн дьон. Онтон тох мин нар кисеттөл элиибин үлээн. Кисеттөл элэн хаҕылам тох дальше көстөртөн көрөм. Ону тутуспутум. Кими хараас чусидаабытым хайдаҕын. Килиттан бота кисте төбөттөн барар уни ханаабытым. Шөбай саха кэлбитэ партига хараас үргүччү. Сону ол шанс бу харазы оҥрайс таам де. Уонна ол курдук. Онтон маннык диэн ыйытык баар. Холобура, ыйааһыҥҥа бастаабыкка уон тыһыынча хаччынан бириис турар. Ол оттон эйиэхэ эбии мотивация биэрэр да? Биэрэн бу, любой миэхэ биэрэр аха. Онно бу биир дойдулаахтарын ыһыылара-хаһыылара төһө күүс сэниэ биэрэрий? О, бэйэм дьоннорум улахан поддержка береллер, бэбэр бу салданга олорор иһин. Махтал болельщиктарга не поддержкаларга. Онна ыйааһынын, чисто ыйааһынын төһө буоларый? Онна ким халалтатынан эрчиллэҕиний? Мен ыйааһыным недовес этим, бен сеттедим, он алтуан киристим, ыйаан төрө ханаам оҕата. Мен бэм усалдан сылдьабын. А так блин, уорга үөрэнэбин бастыы курсунан. Иван Николаевичка, Сивцев уонна Степан Петровичка. Усалданга соттуга тренерым Петухов Семен Гаврилович этэ. Аан бастакы тренерым Бурнашов Семен Гаврилович Петрович. Оннотон бу кыайыгын кимиэхэ аныыгыный? Дьоннорбор аныыбын, еле аҕабар. Кинилэр миэхэ күүс-көмө буоллар, поддержка. Барыгар поддержкалыы дьаллар. Дьэ, Максим, оннотон халқы ытыын ылаҥҥын награждение бараргар, оннотон инникитин кыайыны хотуну баҕарабын. Барҕа махтал. 6-15 килоҕа. боронса медали былдьаһыы. Кыһыл муннуктан Уйгун Бурсап, күөх муннуктан Айкар Маркап. Дьокуускай уонна Мэҥэ Хаҥалас эдэркээн бөҕөстөрө боруонса медали былдьаһыылара. Уйгун Бурсовы Николай Яковлев таххан арыаллаан олорор, оттон Айкар Марковы Александр Птицын. Икки норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастардара эдэркээн бөҕөстөрү түһүлгэҕэ кыайыыга кынаттаан атаарбыттара. Күүсүүлэригэр 4 сөкүндэ ааҕа оҕуста. Кыһыл муннуктан тустар Уйгун Бурсепка 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Айкар Марков полуфиналга бэрт кыһыылаахтык кыайтарбыта. Онтон Уйгун Бурсеп барыллаан хапсыһыыларга кыайтаран бүгүн уоскулаҥ хапсыһыыларга кыайыыны ситиһэн бу боруонса медали былдьаһыыга тахсан киирсэ сылдьар. Сэрэтиилээх сөкүндэ түмүктэнэрэ 8 сөкүндэ хаалла. Ахсаан билигин уларыйыаҕа. Ок, дьэ да. Ахсаан 3 ноолго буолла. Сэрэтиилээх сөкүндэнэн 1 балл уонна тикэннигэр таххыбытынан 2 балл оһорунан Айкар Марков 3 ноол ахсаанынан эрэллээхтик инники таҕыста. Бэрэ Уйгун атахтаан көрөр, туох даҕаны ох 15 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Бэрэ Хадах балаһынньа буоллай, биир баалы Айкар Марковка биэрдилэр. Ахсаан 4-0. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. 4-0 ахсаанынан эрэллээхтик Мээх Хаҥалас бөҕөһө Айкар Марков хапсыһыны баһыйан иһэр. Дьэ, киирсии халханан барар. Айкар Марков атахтыыр, Уйгун Бурсов көмүскэнэр. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Уйгун Бурсов ыраахтан ыстанан көрөр. Айкар Марков барытын көрсө сылдьар. Дьокуускай уонна Амма бөҕөөн киирситигэр ахсаан биир сэттэҕэ буолла. Никита Евсеев эрэллээхтик кыайан иһэр хапсыһыыны ахсаан алтан уу буолла. Таблин бырахсыыр өтүгэн абырыыр Уйгун Бурсапка харса оһох түһэтэлээн иһиэн наада. Ол гынан Байкар Марков барытын хонтуруоллуу сылдьар. Ахсаан алтан уул. Лера үөһэттэн күлүстэн Бурятскай промокашка бараста алгынан баран икки баалы эбии хурунан ахсаан 8-0. 8-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыны ситиһэн 6-15 килоҕа боруонса медаль хаһаайынынан Мэҥэ Хаҥаластан Айкар Марков тахсар. Онтон иккис боруонса хаһаайынынан Амма улууһуттан Никита Евсеев таҕыста. Аял Сергеев, Кыһыл муннук, Чурапчы улууһа. Артур Попов, Күөх муннук, Чурапчы улууһа. Онон 6-15 кило хайа да түгэҥҥэ кыһыл көмүс мэдээл Чурапчы улууһугар айанныаҕа. 6-15 килоҕа кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыы. Икки спорт зоната Чурапчы улууһун бөҕөстөрө тахсан былдьаһаллар. Заала иһэ уу чумпу, бары болҕомто икки Чурапчы уолаттарын тустууларыгар. Каһыл тустар бөҕөскө 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Биир балл күөх муннуктан тустар бөҕөскө 4 сөкүндэ хаалла. Оксе дьэ иккис икки баалы хорунна. Ахсаан 3-0 буолла. Финал. Чурапчы утары Чурапчы. Түмүктэннэ. Бастакы түһүмэх. Күөх муннуктан тустар Артур Поповка Игнат Сосолятин тахсан сүбэ матырыйдар. Кыһыл муннуктан тустар Михаил Явловскай таххан сүбэ матырыйдар. Дьэ хапсыыбыт салҕанан барар. Иккис быһаарыылаах түһүмэх. Айал Сергеев, опа! Артур Попов хамнанын көрдөрөн 4 баала хорунар. Ахсаан 7 нулга булла. Бөҕөс. Хапсыыга бэйэтин хамнаныыларын көрдөртүү сылдьар. Өссө икки баалы уһурунна. Ахсаан 9-0. Сүрбэ күндэ хаалла. Оннуттан бу түгэҥҥэ 6-15 киилэҕэ бүгүҥҥү күн туругунан Артур Попов бастыҥ бөҕөс буоларын бигэргэттэ. Оннуттан кыһыл көмүс мэдээли хайа да түгэҥҥэ Чурапчыга илдьэ барар чиэскэ тигистэ. 11-0 ахсаанынан ыраас техническэй кыайыыны ситиһэн Николай Тарскай төрөөбүтэ 100 сааһыгар ананар түһүлгэ кыһыл көмүс мэдээлин хаһаайынынан тахсар Артур Попов Чурапчы улууһа. Кыһыл муннуктан Артур Кузьмин Чурапчы уонна күөх муннуктан Аскалон Дмитриев Мэҥэ Хаҥалас. Этте 11 киилэҕэ боруонса мэдээли былдьаһыы. Оксер Артур Кузьмин олох үчүгэй хамнатан кэннигэр таххан икки баалы оһорунна. Сэрэтиилээх сөкүндэ түмүктэнэрэ 5 сөкүндэ хаалла. Ахсааммыт 3-0 буолуоҕа. Ахсаан 3-0. Өссө биир баалы оһорунна. Ахсаан 4-0. 10 секунда хаалла. Икки баалы өссө биир хурунар, өссө икки баалы хурунна. Ахсаан 8-0. Бүтэһик сөкүндэлэргэ 4 баалы хурунна оҕустар Кузьмин. Аскалон Дмитриев билигин хайаатар да хомунан киирсиэн наада. Балаһыанньата үөскээтэ. Опа, дьэ атахха киирэн көрөр. Ол гынан баран өссө икки баалы оһорунан 10-0 ахсаанынан боруонса медаль хаһаайынынан таххар спорт тонната Чурапчы улууһуттан Артур Кузьмин. Чурапчы уонна Дьокуускай бөҕөстөрүн киирсиилэригэр Ньургун Степанов 2-0 ахсаанынан баһыйан иһэр. Тагир Сафаров Дьокуускай бөҕөһө хонноҕонтон ылан опа дьара быраҕыы оҥорон көрдө. Икки баалы оһорунна. Салгыы илиитин холбоон билигин накатка эргитэр кутталлаах. Ахсаан икки-иккигэ мүнүүтэ 4 сөкүндэ хаалан турар. Назим Сафаров Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Ньургун Степанов кыайтаран иһэр хапсыһыыны билигин Ньургун үлэлээтэҕинэ эрэ кыайыы кэлиэҕэ 15 секунда хаалла. Оба! Дьара хамнаныы оҥоһуллар, олорон баал олуллубата. Ок, дара, сүнньүн арыйан көрөр. Оо, уонна ахсаан икки-иккигэ Назим Сафаров иккис боруонса мэдээ хаһаайынынан таҕыста. Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө. Юрий Старовский, Чурапчы, Кыһыл муннук. Анатолий Иванов, Күөх муннук Сунтаар. Юрий Старостин Чурапчы уонна Анатолий Иванов Сунтаар. Чурапчы уонна Сунтаар. Хана дьэ Анатолий Иванов тутатына перевод оҥорон кэннигэр таххаһыста. Ол гынан баран Юрий Старостин соһуччу хамнаныыга баал биэрбэтэ. Анатолий Иванов билигин утарылаһааччытыгар 30 сөкүндэлээх эрэтии биэрэ диэбиппит төттөрүтүн Анатолий Ивановка биэрдилэр. Онон 30 сөкүндэйигэр туох да оҥоһуллубатаҕына ахсааҥҥа уларыйыы тахсыаҕа. Дьэрэ олох үчүгэй атахха киирэр. Икки баалан хорунна. Ахсаан 2-0. Күөх муннуктан тустар Сунтаар бөҕөһө. Анатолий Иванов туһугар. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ ровно биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 2-0 күөх муннуктан тустар Анатолий Иванов хапсыһыыны кыайан иһэр. Анатолий Ивановка Валериан Петров уонна Виталий Яковлев тахсан сүбэ-ама тириэрдэллэр. Оттон Юрий Старостиҥҥа Иннокентий Петров таххан сүбэ-ама тириэрдэр. Дьэ иккис түһүмэх уолаттар олох хапсыһыыга бэлэмнэрин көрдөрөн сүүрэн киирдилэр. Онно хапсыһыы саҕаланна. Опа, дьэ Балтараа мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ сүрбэ күн да хаалла. Юрий Старостиҥҥа 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Ити 30 сөкүндэнэн Юрий Старостины иннин диэки судьуйалар даҕаны, тренерэ даҕаны кымньыылаан биэрэр. Хапсыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалан турар. Дээрэ Анатолий Иванов атахха киирэр уонна икки баалы оһорунна. 4-0 биир баал өссө эбии бэриллэр. Ахсаан 5-0-га буолла. 2-2 диэн буолла. Ол аата ахсаан 7-0 буолуохтаах. Татабылоҕа 6-0 диэни аахайыман, ахсаан 7-0-га көннөрдүлэр. 30 секунда хаалан турар. Оннуттан Анатолий Иванов 71 киилэҕэ кыайыылаах буолара олох бу тигинэтэн кэллэ. Онно 7-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны иһитиһэн Сунтаар дьоһуннаах бөҕө Анатолий Иванов 71 киилэҕэ кыайыылааҕынан таҕыста. Анатолий кыайыыгынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оннуттан 71 киилэҕэ тустубутун төһө өр буоллай? Это бу сылга хаҥа хаҕалаатым эттэн бииргэ тустан. Онно бастакы стартым да бу? Эho, ааспыт сыл декабрь хаҕалаабытым. Утарылаһааччыларын хайдахтарый 71 киилэ? Бары үчүгэйдэр, ким да куһаҕана ох. Финальнай хапсыһыыга Юрий Старостины кытта кииристин, эрдэ көбүөргэ көрсө сылдьыбыккыт да? Эрдэ кисе сылдьыбыт аха. Боотурдар оонньууларыгар. Онно эмиэ кыайбытым. Оннуттан маннык диэн ыйытыы баар. Холобура, Сунтаар улууһа бу Бороҕонтон тыһыынчаттан тахха километрга сытар. Онно холобура, спортсмен айаҥҥа ыарырҕатар да? Спортсмен ыарырҕатар эрээри тулуйуохха, тулуйуохха сөптөөҕөр эмиэ үчүгэй оннук айана. Это туспа тургутуу буолар. Онно билин Дальний Востокка очоо 71 киилэҕэ иһин көрөбүт. 71 киилэҕэ буолара. Так, кытаат Анатолий кыайыылары. Дара, онна манна Илья Семенов, Семенов Дьулуур Дьокуускай куораттан олус үчүгэй кылбар бараҕыҥы кыайан уон сэттэ төккөх саанынан кыайыны ситиһэн боруонса медаль хаһаайынынан таҕыста. Виталий уонна маннык ыйытык баар. Холобура, Ыйааһыҥҥа бастаабыттарга Виктор Николаевич Лебедев бары киэн туттар көҥүл тустууга биһиги тыыннаах легендабыт буолар буоллаа дии. Кини 10 тыһыынча туруорбута эйиэхэ финалга эбии мотивация биэрдэ да? Биэрдэ о. Виктор Лебедев Виктор Николаевичка бэйэтигэр махтал тиэрдэбин. Кини курдук легендаттан маннык үчүгэй бириис биэрбитигэр туттарбыт. Бу хаччынан көмө уонна хаччынан бириис оттон инникигэ хаһан кыайыыларга кынаттыыр буллаа дии. Инники кыайыыларга кынаттыыр. Онно онно дальше лип. Оннотон кыайыыгын кимиэхэ аныыгыный? Кыйыбын тренердарбар, ийэбэр, уонна эһээбэр, дьоннорбор. Евгений Петрович эҕэрдэ буолуохтун иккис улахан түһүлгэҕитин бу аҕыйах кэмигэр ыытыгыт уоннаттан тэрээһин үлэтин ыытар хайдах эбитий көрөөччүлэргэ быһааран кэпсээрэ. Аттан махтал. Тон тэрээһин ыарахан буллаһын бир. Уруттан исиһин билбэккэ дьыыппалахпытына билигин эппитинэн хааммытынан түсүйдаатыбыт хайдаан. Тон күрэхтэһиилэрбит этэҥҥэ аастылар. Та ааһан эрэр бу күрэхтэһиибит улахан дьон таарскайын этэҥҥэ ыыппыппыт. Оннуттан оҕолорбут киэнэ этэҥҥэ финишная прямая диэбит курдук айас хаакка хаалла. Оттон биһи бэйэбит баҕабыт трамбаты суох ыытылыннын диэммит баҕа санаалаахпытыттан пока тэҥҥэ баран эрэртэн улаханна хаалбаппыт. Билин да киирсиилэр бааллар. Оннуттан бу тураммын оттон дьоммор сэргэбэр махтаныам этэ кэлэн ыалдьыбыт дьоммор дьоммутугар уолаттарбытыгар күүс-көмө буолбуккутугар бу тэрийиигэ сылдьыбыт ДСШ үлэһиттэригэр Уус Алдан администрациятыгар чуолаан оттон аҕа баһылыкпытыгар Василий Иванович Амосовка хамаандабытын барытын өйдөөн-өйөөн формалаан, сбордаан барытын тиһэҕэр дылы тиэртилэр. Оннуттан уолаттарбыт куһаҕаны оһохтук тустан эрэллэр. Оннуттан билигин бу аҕыйах баакка кэнтэн команднай зачет хаама дьэ интэриэһинэй туга хаалан турар. Оннуттан ситиилээхтик туһуннулар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан дальше команданан үс иһэр киирэргэттэн былааннаахпыт. Билигин хайдах буоларын көбүөр көрдөрүө. Оннотон бу баараҕай спортивнай уораҕайбытыгар инникитин өссө чемпионаттар буолаары тураллар. Дьол туһунан эмиэ сырдатара. Оттон былаан быһыытынан кэлэр ыйга уже чүөчүлэргэ республика чемпионата волейболга ыытыллыахтаах. Онтон март онус чыһылатыттан мини-футболга чемпионат ыытыллыахтаах диэн турар. Гынан баран оттон билиҥҥи балаһыанньанан бу паркет арый боростуой соҕус туохха турар, балаһыанньаҕа турар. Онон билигин бу күрэхтэһиигэнтэн бара олороммутуттан мунньахтыахпыт. Сүбэ мунньах быһаарыыга оннуттан паркеппыт сүрдүк оҥоһуннаҕына күрэхтэһиилэр барыта ыытыллыахтара. Оннуттан арый боростуой соҕус буллаҕынаттан көһөрүллэрэ буолар ааһа. Атаакаттан манна ыытылларыгар баҕарабыт. Биһи бэлэммит барытыгар аҕа кэлбит дьон быһыытынан үлэлииргэттэн желаниебыт бар. Билигин күрэхтэһиини барытын тэрийэргэ бэлэммит була биһи. Биһи өттүбүтүттэн биһи төһө тугу кыайарбытынан оҥоруохпут. Оттон көстөн иһиэ. Секретариат күүскэ үлэлиир. Команданан түмүгү таһынан ыйааһыннарынан кыайыылаахтары суруйан бэчээттээн түһэн таһаараллар. Владимир Басов кыһыл муннук Чурапчы улууһа. Күөх муннуктан Дьокуускай дьоһуннаах оҕо Дмитрий Торов. Аҕыс киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Владимир Басов Чурапчы, Күөх муннуктан Дьокуускайтан Дмитрий Павлов. Дээрэ Дмитрий Павлов икки баалы бэрт түргэнник сурунна. Өссө икки баал ахсаан 4-0, өссө икки баал ахсаан 6-0. Дэ, биир түгэҥҥэ Дмитрий Павлов бэрт түргэнник алта баалы оһоруна оҕуста. Нера Владимир Басов соһуйбуттуу хапсыһыыны бэйэтин туһугар оҥорордуу хамнаныыларын көрдөтөлүүр. Үһүс нүөмэрдээх спортивнай оскуолатыгар үөрэнэр. За локоть! Состав на колени! Төрдөн биир секунда хаалла. Түһүмэх түмүктэнэрэ. 80 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Под себя, дергай под себя. Тохтоһуох иккиэн тобуктаан таҕыстылар. Күөх муннуктан тустар бөҕөскө. Тут сөкүндэ хати биэрбэтэхтэр табыллыбат хамнаныылар таҕыстылар. Руку не отпускай! Руку держи! Дай руку, вот так. Вот на себя. Ахсаан алтан уул бастакы түһүмэх кэнниттэн Дмитрий Павлов хапсыһыыны баайа тутан иһэр. Дмитрий Павловка Николай Яковлев таххан сүбэ матырыйдар. Онтон Владимир Басовка Иннокентий Петров, Игнат Сысолятин сүбэ матырыйдаллар. Дэрэх, сыы салҕанан барар. Аҕа оһон килэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыыбыт иккис түһүмэҕэ. Оба, дэрэ Дмитрий Павлов атахтаабытын көмүскэннэ. На него, повернись, повернись. Руку не, ногу не отпускай, ногу не отпускай. Дэрэ, Владимир Басов өссө төгүл атахха түһэн көрөр. Дмитрий Павлов көрүстэ уонна забегание оҥорон кэннигэр таххан баал олоро чугаһаата. Пошел, пошел! Өссө икки баал, ахсаан аҕыс нол. Үлэлээн иһэн наада. Дмитрий Павлов аҕыс нол ахсаанынан кыайан иһэр киһи ханна да ыксаабат. Оо, өссө төгүл бырахсан көрдө. Дэрэ, 30 сөкүндэ хаалла. Срыв атаки диэн баалын биэрбэтилэр. Онтон бу балаһынньаҕа 80 киилэҕэ кыһыл көмүс медаль Дьокуускай куоракка айанныыр туруктаах. Онтон 9 сөкүндэ иһигэр хаҥас баалыылар олус уустук буолар. Уонна аҕыс ахсаанынан кыайыыны ситиһэн 80 киилэҕэ Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Дмитрий Павлов чемпион үрдүк аатын сүгэр. 92 киилэҕэ боруонса медаль былдьаһыыта кыһыл муннуктан Орто Халыматтан Тимур Гоголев уонна күөх муннуктан Дьокуускайтан Жакшылык Асанов. Биир боруонсаны былдьаһаллар 92 киилэҕэ. Онно дьэ хайалара буолар эбитий? Жакшылык атахтыыр. Опа! Икки баалы оһорунна уонна олох киһитин хам тутан кэбистэ. Туше уонна Раскайын иһитиэн 92 киилэҕэ боруонса медаль хаайынан таххар Дьокуускайтан Жакшылык Асана. Дэрэ, 92 кило кыһыл көмүс медали былдьаһы Сахаян Абрамов кыһыл муннук, күөх муннуктан Гарик Кондаков Уус Алдан. Хапсыһыы тэтимэ бэрт түргэн. 92 килэлээх уолаттарга. Бу уолаттар кыайбыттара бэйэтин саастыылааҕар республика 2024 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан тахсыаҕа. Гарик Кондаковка 30 сөкүндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. Ахсаан 1-0. Кыһыл муннуктан тустар Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Сахайаан Абрамов инники таҕыста хапсыһыыга. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 1-0. Дьэрэ, хапсыһыы салҕанан барар. Иккис түһүмэх эмиэ бэрт тэтимнээхтик хаҕыланна. Дээрэ, Сахаян Абрамовка 30 секундалаах эбэтии бэрилиннэ. Опа! Дэрэ, Мелиса киирэр. Икки баал. Ахсаан 3-0 буолла. Гарик олоҕу үчүгэйдик Мелиса киирдэ дьиҥинэн. Минута 25 секунда хаалла. Мэҥэ Хаҥалас уола Хайаан Абрамов хапсыһыны баһыйан иһэр. Ол гынан баран Гарик Кондаков дьэ бырахсыылааҕын билэбит. Хайа баҕар түгэҥҥэ, хайа баҕар балаһыанньаҕа бырахсыан сөп, дьэ захватын ылла. секунда хаалла. Тоба команданан түмүккэ үрдээх элбэҕи быһаарар киирсии буола турар. Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан командата команданан түмүккэ үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тахсарга Тэбистаҥҥа баран иһэллэр этэ. Төрдөн секунда хаалла. Онно биир төрт баллаах быраҕыы. Элбэҕи быһаарыан сөп. Опа! Дьэ, сыттан көрөр, тохтоһох. Икки өттүттэн абытай ыһыылаах, хаһыылаах киирсии. 14 секунда хаалла. Аҕыс секунда хаалла. Төрт балл. Икки баллы бердилер. Ахсаан 5-0. Онон Сахаян Абрамов 92 киилэҕэ Николай Тарскай төрөөбүтэ 100 сылыгар ананар түһүлгэ кыайыылааҕынан таҕыста. Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Дьэрэ 110 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыы Олег Оконешников, Кыһыл муннук Дьокуускай уонна Саша Яковлев Хаҥалас күөх муннук. Опа! Дьэрэ да бырахсыы буолла. Хаҥалас уола Саша Яковлев киһитин накрывайдаан икки баалы орунна. Дэрэ бырахсыы буолар буолла. Уотта хонно ханнын үллэһиннилэр. Оксе! Төт! Оксе! Олег Оконешников киһитин тутта. Туше! Олег Оконешников 110 килоҕа боруонса медаль хаайынан таҕыста. Орто Халыматтан тардыылаах Дьокуускай дьоһуннаах бөҕө. Михаил Николаев, Ньурба Марат Темирбаев, күөх муннук. Кыһыл көмүс медали 110 килоҕа Дьокуускай куораттан Марат Темирбаев уонна Ньурбаттан Михаил Николаев былдьаһыктара. Эрэ 110 килоҕа кыһыл көмүс медали былдьаһыы Михаил Николаев кыһыл муннук Ньурба, күөх муннуктан Марат Тимирбаев Дьокуускай куорат. 110 килоҕа. Дьэ, бу икки уолаттартан Дара Марат Темирбаев иккис баалын хубуруччу хорунна ахсаан 2-0 буолла. Дара Михаил Николаев атахтыыр. Опа, дара. Бысыттан көрдө олорон Марат Темирбаев мүччү тутпата. Ахсаан 4-0 буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 3 секунда хаалан турар. Бэра хонно-хоннон үллэстии буолла. Оксе! Кочергалан төрт балга түһэрдэ Марат Тимирбаев. Онна икки баалы уһурунан уон нул ахсаанынан эрэллээх кыайын иһдиэн 110 киилэҕэ Николай Тарскай төрөөбүтэ 100 сааһыгар ыытыллыбыт республика түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Дьокуускай куорат. Биһиги иннибитигэр ыраах Сунтаар улууһуттан кэлбит хамаанда представителэ Яковлев Виталий Олегович турар. Оннуттан бу тыҥааһыннаах, ыһыылаах-хаһыылаах киирсиилэр кэнниттэн хамаанданан бэт эрийсиилээх киирсиигэ бочуоттаах үһүс миэстэҕэ таҕыстылар. Оннуттан бу ыччаттар убайдарын көрдөрүүлэрин хатылаатылар. Онтон кыайыы бу үһүс миэстэ олох кыайыы курдук кэллэ. Онон ити истиҥ аҕарда. Оннуттан хамаанда хайдах тэриллэн кэлбитэ ол туһунан. Махтал. Табиги сборбутун второго числа аҕалааппыт. Оҕолорбутун до 31 декабря бүтэрбиппит. Оны иккискэ дьарыппыт аҕалаан уже бэлэмнэнэн баран. 11 яҥа хомойоҕу иһин 11 яҥа толору кэлиэхтаахпытын биир уолбут хасыбыр үөрэҕэ барбыта үө яҥа. Уонна Смоленскайга Семенов диэн уолбут эмиэ үөрэҕэ баран буолан кэлбэтэ. Уонна Дьодон икки туста тустуохтаах уолбут Иит нөлөрөн эсен киирии табакан. Ол түөт яҥа Баш аһаа кэлбиппит. Атаак бэлэмнэнии үчүөтэ. Ыалбытын хидистибит яны. Атаак хомуллуу бар, күүстээх. Биһиэнэ федерация күүстээх болон атаак кыайыыга дьулуурбут күүстээх. Оны этин туран биһиги улуус баһылыгар Анатолий Васильевичка махталбыт тиэрдэбит. Хомуйталаан биһигини маннык кыыларга элбэхтэ уже дьарыстаака таһаттаан эрэр. Ол иһин мин баҕарыым это атын да улуустарга оннук биһиги федерация курдук үлэлиир үлэлииллэрин курдук баҕарабыт. Оччо конкуренция бар була хака тустуута халдиэте дианым. Николай Григорьевич итиистиҥ аҕарда уолаттарын ситиһилэринэн оннуттан бүгүн хүрдэ элбэхтэ манна пьедесталга чемпион тренера буолаҥҥын наҕараада ото манна хачынан бириэмийэ туттун ити туһугар ханааларын хайдахтарый? Быйылгы республика күрэхтэһиитигэр үчүгэй диэн туох оҕолорго хаччынан приз олохтоммут. Онно оҕолорго бу улахан стимул буолар. Манна тренердэргэ эмиэ биэрдилэр эмиэ бастакытын быһыылаах. Оҕо күрэҕэр маннык оҕо күрэҕэр чемпионнарга уонна тренердэргэ хаччынан бириис биэрбиттэрэ олус хайҕаллаах. Онон Лебедев Виктор Николаевичка улахан махтал тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна то команданын түмүккэ иккис место таҕысты. Иккис место таҕысты. Ото команда состава хайдах атай уоттар настройдара? Команда состава тун үксэ аҕыс сыллаах уолаттар аҥаара. Онон былырыҥҥы икки финалистарым үһүс месте буоллулар. Ата холобур бас финалга тахсыбыттара буолла команданы бастыхтаат эбит. Ону кыайан тахсыбатылар. Түһүлгэ хайаатаҕа дии. Хэтте аллаахтар булунары хайаатылар. Баайтардылар. Да оннуттан бу айымньылаах үлэҕитигэр инникитин ситиһиилэри, кыайыылары, хотуулары баҕарабын. Махтал. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр кыайыылаах команда Чурапчы улууһун представителэ Сысолятин Игнат Михайлович турар. Оннуттан бу кыайыылара хайдах кэлбитин туһунан, команда хайдах хомуллубутун туһунан ханааларын үллэстиэҕэ. Бастатан туран ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун кыайыыгытынан, оннуттан бу команда хайдах тэриллэн, хайдах кэллэй? Махтал, оттон бу возраст Хеттаҕас сыллаахтаргыттан биһиһин ровнай састаахтаахпыт. Команданан бастаатыбыт. Туогаматтан финал булларбытыгар арыйы турдубук тутуннубут. Киһи баҕарбытын курдук барыта буолбата. Хас финалист барды? Дьиҥинэн аҕыс, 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 тоҕус финалист баар аҕыс ыйааһыҥҥа. Онно биир чемпион буолла. А так ити бу билигин холобура бу Дальняя Востокка путевкалар оонньонулар, онно биһигиттэн сестрба пулахпына 13 путевканы аллыбыт Дальний Востокка бу Благовещенскай куоракка олунньу 91 чыгалатыга буолуохтаах. Кырдьык бу күрэхтэһии уонна уопсайынан Уус Алданнар сүрдээх үчүгэйдик тэрийэн ыыталлар. Холоро биһиэхэ команданан бастаабыппытыгар 50 тыһыынча, иккис командаҕа 30 тыһыынча уонна үһүс командаҕа 100 тыһыынча. Онон түгэнинэн туһанан биһи махталбытын ити тустуубут федерациятын вице-президент Виктор Николаевич Лебедевкэ тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук кыттыбыт кыайыылаах участниктарга бастаабыттарга 10 тыһыынча, иккис миэстэлэргэ 7 тыһыынча уонна үһүс миэстэлэргэ 4 тыһыынчаны биэрдилэр. Ону таһынан чемпиону бэлэмнээбит тренердэргэ 5 тыһыынча. Онно өссө төгүл Виктор Николаевич Лебедевкэ махталбытын тиэрдэбит уонна сыл аайы маннык салҕанан бара турара буоллар диэммит. баҕа санаалаахпыт. Анда тэрээһин олох үрдүк таһымнаахтык барда диэн этиэххэ Оното бу Союз спортсменов Якутии туһунан кыратык кылгастык сырдатар буоллахха, бу биһиги министрбит Леонид Николаевич Спиридонов кини халайыытынан, кини этиитинэн төрүттэммитэ. Оннотон былырыын эмиэ бу күрэхтэһиигэ эмиэ маннык 100 тыһыынча аҕаламмын туттарбытым. Онтон быйыл эмиэ бу бу именно биһиги инники кэскиллэрбит, тустууктарбыт хайдалларын туһугар, оннотон бу Николай Николаевич Тарскай мин биир дойдулааҕым, ол иһин кинини өйөөн эмиэ бу күрэхтии хайдарын, онно инникитин хасыгытын туһар кыһаллабын. Оннотон хүддээх үчүгэй күрэхтии буолуйан этэбин. Тоойдорган булаан бу юноша уллайы. Онно биристер хүддээх үчүгэй улахан биһи федерация тустуу федерациятын президенэ халаяччы руководителя Айсен Сергеевич Николаев, уонна Виктор Николаевич Лебедев болоннор холоор үчүгдүк күскэ болҕомто уураннар бу биһиги оҕолорбутугар хүддээх үчүгэй улахан көмөнү оҥороллор. Оннотон биһиги кинилэргэ хүддээн диэн улахан махталбытын тириэрдиэхпин баарабын. Хас сыл ахсын бу таһым улаатан иһэр. Оннотон бу эрэннэрэбит диэн этиэххэ сөп. Онно тойдорген биһи бу Союз спортсменов Якутии сыала хоруга диэн бу именно тустуур буолбакка бүтүн саха сирин көрүннэригэр бартыгар күүс-көмө буолуохтаахпыт. Оннотон билигин холобур спортсменнарын улахан профессиональный спорт кэнниттэн үлэтэ суох балаалалар холобур карьераларын бүтэрдэхтэринэ ол онно холобур биһи эмигинилэр үлэ булалларыгар эмиэ көмөлөһөбүт. Бу спорт ветераннара эмиэ кинилэргэ эмиэ болҕомтуурабыт. Тоҕусунан спорт эйгэтигэр үлэлиир онно онно сыһаннаах дьоҥҥо барытыгар биһиги күүс-көмө буолуохтаахпыт диэн үлэбитин хамнаспытын үчүгэйдик хаҕалаатыбыт диэн бэлиэтиибит. Степан Петрович бу күрэхтэһии этэҥҥэ түмүктэммитинэн, уонна уолаттар тахсыылаах тустууну көрдөрбүттэринэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна бу күрэхтэһии сыала-соруга ситтэ да. Онтон бүгүҥҥү бу түмүктэн туран сыалын-соругун ситтэ диир толору кыахтаахпын. Во-первых, бу кырата түөртүү-биэстии сыл эргиччи үөрэх дьылын эргиччи барытын эрчиллэ сылдьар оҕолор. Инньэ гынан били кыра оҕолор курдук буолбатахтар, 16 17 саастаах толору саастаах оҕолор. Хамаандалар оттон сүрдээх үчүгэйдик хомуллан, бэлэмнэнэн, бэлэмнэммиттэрэ көстөр. Оннук да финальнай хапсыһыылар бардылар диэн этэбин. Бу особенно бу үп-харчы өттүгэр кыралаан көмөнү республика туга үбэ-харчыта көрүллэ олорор оҕолоро. Онон кинилэр тустар таһымнара бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу сылаҥа үөрэх дьылын бастакы аҥарар миэхэ бүгүн бу үчүгэйдик баран иһэр диэн бэйэм сыана биэрэбин. Ордук чуолаан бу чемпионнааби бастаабыт уолаттар эмиэ ханнык даҕаны күрэхтэһии тарааммата суох ааста. Ханнык даҕаны тон кыаллыбатах боппуруоһу үөскэппэтилэр, барыта тон үчүгэйдик барда диэн этэбин. Онтон сборная команда билигин бу сүүрбэ иккистэн туохха Дьокуускай куоракка Триумф уорҕайга Дальнай Востокка кыттар бэлэмин саҕалыыр уонна 91 сыала Благовещенскай куоракка Дальневосточный федеральный округпут тугу буолар түһүлгэтэ буолар онно үс иһэр киирбиттэр Россияҕа кыттар быраабылаллар. Быйыл да оннукка эрэнэбин. Тоторуохтаахтар уонна качество барыахтаахпыт. Ити кэнниттэн биһиги оттон март ый саҥата кэлэн бараммыт март ый саҥата Прокопий Петров турнирын ыытыахпыт. Бу Россия иннинэ бүтэһик бэрэбиэркэлиир күрэхтэһии буола бу возрастка. Турнир диэн аатынан уже первенство буолбатах. Онно ити путевка ылбыт уолаттарбытын өссө биирдэ туохтаан көрүөхпүт. Доргутан көрүү Уонна Россиябыт быйыл Орел куоракка буолар. Март ый бүтүүтэ. Онуттан туох дьахтар күнүн бырааһынньыгын кэнниттэн сыыйа антах соҕуруус буорданар уонна онно кыттар гына барар былааннаахпыт. Устунан Тэтинник былааны быһатын эттэххэ, быйыл буоллаҕына өссө биир туохпут оҕолорго спартакиада школьников буолар. Ол отбора ыам ыйыгар буолар, Дальний Восток киэнэ. Онно ыйааһыҥҥа биирдии оҕо баран кыттар. Үрдээҕи эппиттээх курактыы финалы Красноярскай куоракка отуйан саҥатыгар буолар. Уоннаттан үөрэх дьылын аныскы үөрэх дьыла саҕаланыытыгар уже саас уларыйыта барар. Вот билигин сэттэ аҕыс буолла аҕыс тоҕус сыллаахтарга күһүҥҥү тупиковая Россия диэн баар. Уопсай былаанын эттэххэ инник. Биһи күрэхтэһиибитин бу хайдах эрэ гынан уровенын көтөҕөр, таһымҥа таһаарар бүгүҥҥү чуолаан күрэхтэһиибитин тэрээһин өттүн анал бириистэри олохтоохтор кыанналар. Бастыҥ бөҕөс 15 тыһыынча кыайыыга дьулуур иһин 10 тыһыынча ити эмиэ төрөппүккэ да оҕоҕо да сүтүмэ көмө дии саныыбын. Кынаттыыр буолан. Кынаттыыр. Ону таһынан биирдиилээн уонна команданан бастыыр биирдиилээн ыйааһыҥҥа миэстэлэспит оҕолору үһүс сылын биллиилээх бөҕөспүт Виктор Николаевич Лебедев Тон үбүлээн кэллэ. Түөрт бастыҥҥа 25 тыһыынча. Уота бастаабыт 10 тыһыынча, иккистээбит сэттэ, үһүс буолбут оҕолор түөртүү тыһыынча. Ону таһынан кыайыылаах оҕо тренерэ эмиэ 5 тыһыынча ылла. Инньэ гынан бу үрдээх улахан инникитин маннык көмөлөр бу оҕо тустуутугар призовой өттүнэн, болҕомто өттүнэн ити үрдээн биһиэхэ кыах биэрдэ. Онон Виктор Николаевичка улахан махталбын тиэрдэбин диэн тоһоҕолоон тура этэбин. Вот, онон биһи тустуубутун кэтээн көрүн, көмөлөһүн уонна бу оҕолор быйылгы Россия түһүлгэтин хайдах түмүктүүллэригэр кэтээн көрөргүтүгэр уонна туохтуургутугар ыалдьаргытыгар баҕарабын. Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук үрдүк таһымнаахтык, тыҥааһыннаахтык, ыһыылаахтык-хаһыылаахтык Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 100 сылыгар ананар 2007 2008 сыллаах төрүөх уолаттарга республика биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр түһүлгэтэ түмүктэннэ. Уонна то бу бириэмэҕэ биһи каналбытын кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махталбын тириэрдэбин. Канал сайдыытын туһугар киирэҥҥит суруттарын, бэйэҕит санааларгытын үллэстин уонна то лайк баттыыргытын умнуман. Салгыы биһиги эһиэхэ анааммыт өссө үрдүк таһымнаах биэрилэри бэлэмниэхпит диэммин эрэннэрэбин. Онно бу биэриигэ эһигини кытта бииргэ буоллум мин, Семак Терентьев, дэгит аныгыс көрсүөххэ.